Ацәажәарақәа ҳарҟәаҵны аусура ҳалагароуп, иҳәеит аилатәара аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҿиаразы акомиссиа аихьӡарақәа шырацәоу, аха уи иҟаҵатәу аасҭа акырӡа ишеиҵоу. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, ари аус ган рацәала иахәаԥшны иалкаатәуп ихадоу ахырхарҭақәа. Аамҭа мгакәаны урҭ рынагӡара иагьалагатәуп. Иҟоу аҭагылазаашьа ҳазхәыцны, ҳҿынаҳхароуп ԥхьаҟа. Ҳаԥсуа бызшәа абжьы нымгап, ҳаԥсуа бызшәа аныҟамла, ҳқьаадқәа ԥсыуала ианымцәажәа, ҳазҿу зегь башахоит. Аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра ахьӡхаӡом. Аӡәы рзын, џьоукы рзын иԥсыуа ҳәынҭқарран иҟазаргьы, ҳара ҳзыҳәан иԥсыуа ҳәынҭқарран иҟалаӡом. Избан акәзар, уахьнеилакгьы, иара ҳарҭ иахьа ҳҩырақәа роума, иара ашколқәа абжеиҳарак рҿоума, аҭагылазаашьа ус ишаҳҳәо иҟаӡам. Ашколқәа рхыԥхьаӡарала ҳаԥсуа школқәа араионқәа рҿы урыхәаԥшыр, Гагроума, даҽаџьароума араионқәа рҿы хыԥхьаӡарала иаҳа имаҷуп. Егьырҭ ашколқәа еиҳауп. Ҳара аӡәымзар аӡәы ҳаигәыҵасӡом, аха ҳара ҳтәгьы ҳмырӡыроуп. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә комиссиа уажәшьҭа хымзоуп напхгара зылуеижьҭеи аҵарауаҩ, абызшәадырҩы Ҭали Џьапуаԥҳа. Лара лажәахә аҟны илҳәеит ари аамҭа аҩныҵҟа лнапы шалакыз, абызшәа аҿиаразы иҟаҵоу, уи аҟаҵаразы иазгәаҭаз ахы инагӡами аусмҩаԥгатәқәа реилкаара. Убри аан иазгәалҭеит аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд аусура бзиоуп ҳәа ишылаԥхьаӡо, аха рыӡбахә лҳәеит хылаԥшра змауз азҵаарақәа ҳәа иалылкаазгьы. 2007-тәи апрограмма шьҭышәхыр, ижәбоит, уа ауниверситет инанагӡаша ануп, аҵара аминистрра инанагӡаша ануп, аинститут инанагӡаша ануп, убарҭ зегьы рпроектқәа афонд аҟны еизароуп. Афондоуп изауа аҳәынҭқарратә программала афинансқәа. Убри абарҭ аиҿкаара зысҳәо, аиҿкаара ҳәа занаҳҵаз убысҟангьы, афонд иауалын абарҭ апроектқәа зегьы еидкыланы, иахьа иҳалшо, иаҳҳәап, апрограмма иангәышьоуп, аха иахьа иҳалымшозар, иҟоуп иахьа зда ԥсыхәа ҳамам анаҩсҟа ҳазламцо. Иаҳҳәап, иахьа аҩышьаԥҟарақәа. Гәаҟрыла аҵара аминистр ишәеиҳәап, арҵага шәҟәқәа ҭмыжьӡакәа итәаны иадтәалоуп, аҩышьаԥҟарақәа мааиӡеит. Насыԥны уажәы ирласны иҳауеит ҳәа агәыӷра сымоуп. Абызшәазы акомиссиа аилатәараҿы иқәгылаз аҵарауаа ирҳәеит, дара ргәаанагарала, 2015 шықәса рзы аусура иалагаран иҟаз абызшәазы азакәан, аха иахьа уажәраанӡа ишахәҭоу еиԥш инармыгӡо, уаанӡа еиԥш иангәыгәҭажьха, даҽа 10 шықәсагьы ҿиара шамоуа. Апрактикаҟны иҟаҵатәыми, иаҳҳәап, ари аҳәынҭқарратә бызшәа ҳәа ҟазҵаз шәара апарламент аашәами? Убысҟан убыс ишьҭышәхыр акәын, ус ҳәап. Шәара аилатәарақәа шаҟа ҟашәҵои, мызкы са исыздырам, аха раԥхьа акы акәзаргьы, ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала мацара имҩаԥыжәгар, уа, иаҳҳәап, иаҭахыз зегьы иаразнак еилкаахон. Уӡырҩы, уӡырҩы. Иаҳҳәап, аиҭагаҩцәагь ҳамаӡам ҳара. Академик абызшәадырҩ Шоҭа Арсҭаа иазгәеиҭеит аурыс школқәа ирҭало аԥсуа хәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара ишырацәоу, уи агәҭынчымра шцәырнаго. Академик дрылацәажәеит иахымгакәа зыҟаҵара нап арктәу ауснагӡатәқәа. Ашколқәа рҟны иҭоу ҳахәыҷқәа, уагьы аиҳараҩык аԥсшәа рыздырӡом, уара аҩызцәа. Аԥсшәа рыздырӡом. Нас ҳара ҳаалаган, ани аби ирзеилымкаауазар, рыхшыҩ иҭагалатәуп ара, рхәыҷқәа наганы зқьҩыла, аурыс школқәа ирҭоуп аԥсуаа рхәыҷқәа зқьҩыла. Уара, зқьҩык ҳара ҳзы аума аҵанакуеит, ҳа ҳмаҷуп. Хәба-фба нызқь иреиҳаны аурыс школ ианҭауҵа, актәи акласс инаркны, 11 рҟынӡа ԥсышәала, урысшәала даналга, уи иаԥиҵо аҭаацәа рҿы аԥсшәа аӡәы иҳәараны дыҟаӡам. Уа иԥсит ауп иаанаго. Иқәгылоз зегьы ргәаанагара еиԥшын, абызшәа иахьа ашәарҭара иҭагылоуп, уи ахархәара есааира ихьысҳахоит, аха убри аан аӡәырҩы ирҳәеит ацәажәарақәа рымацара лҵшәа шаарымго. Ҳәарас иаҭахузеи, адәахьтәи аԥышәагь ҭҵаатәуп. Абри Нхыҵ Кавказ иҟоу ҳбызшәақәа ашьхаруаа, Даӷьсҭан инаркны ауаԥсаагьы аахьынӡа, уи уҳәан-сҳәанлоуп ишаадыруа еиҳаракгьы. Зны убрахь инабжьысны иҟоу шыҟоу иҭҵааны, дара ирыгу-ирыбзоу, ҳа иҳагу-иҳабзоу, абри џьара ихшьаланы информациагьы ҳаур цәгьаӡам, знымзар зны. Аилатәара цон ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа, ирацәан ажәалагалақәеи абжьгарақәеи. Аԥсуа бызшәа аҿиаразы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ҭали Џьапуаԥҳа илҳәеит ари аус иааиԥмырҟьаӡакәа ахылаԥшра азҭо. Акомиссиа аусура агәаҭара мацара напынҵас измоу аилак аԥҵара ахәҭаны ишылаԥхьаӡо. Ҳара иаҳмоур, иахьеи уахеи, абри аус еиҿкаара мацара иаҿу хәҩык ирыдамзаргьы, ауаа анҳаҵамгыла, сара агәра шәсыргоит, акымзаракгьы ҳзыҟаҵаӡом. 15 шықәса рзыҳәан аусура иалагароуп ҳәа азакәан иҟоу, даҽа 25 шықәсанӡагьы аус азуӡом. Избанзар, уажәраанӡа зыӡбахә сҳәоз, абарҭ аҩышьаԥҟарақәа инаркны, акомпиутертә технологиақәа ирласны иалагалан иҟазҵо шәара ишәымоуп аҿар ауниверситет аҿы, апрограммистцәа ҳамоуп, абра итәоуп аҷкәынцәа, аусуратә гәыԥқәа ҟарҵахьеит, аусура ҳалагоит рҳәеит. Убырҭ зегьы русура еиҿызкааша, иахагылаша акомитет ыҟазар аҭахуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилатәара аихшьаалақәа ҟаҵо даҽазныкгьы иҳәеит, акомиссиа иалоу анаҩстәи ареиқәшәара аҟынӡа ари азҵаара аҳәаақәҵара зыхықәкылатәи амҩақәа шалхтәу. Абраҟа шәызлацәажәоз азҵаара акомитет ҳәа аноума, даҽакы хьӡык аиоуама? Иара иахьа структура акабинет аҟны иҟоу аԥыза-министр инапаҵаҟа иҟалома, даҽакала иҟалома, ҳазхәыцып, абиуџьет иаҭаху азоужьны иҟалартә еиԥш, уи ҵакыс иаиоуа ахылаԥшра ҳәа шәызҿу, иара абарҭ егьырҭ аусумҭақәа иҟоу, аха зегь раԥхьаӡа, еиҭах исҳәоит, ихадароу зегь раԥхьаӡа еиҳау аҳәынҭқарратә комиссиоуп. Агьи иара инструментуп. Аусура агәаҭара, ахылаԥшра, азнеишьа, аха абри акомиссиа иаӡбо еиҳау акымзарак ыҟаӡам. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара лассы еиҭазыгьежьраны иҟоуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.